が過ぎ去ってなどいないからです。今日登壇してくださるチップ・コルウェルさんのご発表は、亡霊に疲れた私たちというタイトルです。亡霊は秩序だって時間の進行を止め、今を生きる人たちに対し、過去の不正義を語り、現在から未来に向けた秩序だった時間の流れ、すなわち進歩という考えにより、消されてしまった過去を記憶し直し、別の問題を解決するために、私たちに未来を脱植民地化することを求めるというわけです。次のスライドをお願いします。第2シンポジウムの精神には、修復的正義の実践として、変換による人間性の回復という発想もあります。植民地的権力関係を正当化する人種概念に立脚したちは、膨大な遺骨を世界のミュージアムや大学に集積しました。もご承知の通りです。しかし、ハレアロハ・アヤウさんが詳しくお話してくださると思いますが、近年、法的強制力がないミュージアムが人類共通の知的遺産と位置づけてきた遺骨の返還に応じているという事実は、脱植民地化の一例と言えるでしょう。アヤウさんのインタビューの中で、遺骨返還を通したミュージアムは、再び人間性を回復する機会を手にしていると述べています。田島さん、クレインさんご夫妻も、遺骨返還を拒絶する研究者たちは、子孫となる共同体の歴史的トラウマを継続してからの人間性をも否定し続けていると主張しています。遺骨返還は返還を求めてきた子孫自らの人間性を回復する機会になる可能性は宿しているわけです。ここで私が強調したいのは、アカウンタビリティ、責任、修復的正義などは近代出自の概念と見られがちですが、それは世界の先住民が先祖への責任として口にする思想でもあるという事実です。傷ついた世界をいかに修復するか、たちの自身の思想によって取り組みがすでになされているわけです。例えば、ハワイ先住民、カナカマオリにはそのような責任を果たすためにクレアナということをやめなきゃだからな。ところで、ミュージアムが遺骨返還に応じるようになった理由は、近年問題化してきた遺骨を厄介払いしたからだという受かった見方もあります。ミュージアムは、先住民の義務性という世界的勝利に差を差し、啓蒙装置としての自らの社会的機能を再び正当化しかもしれません。だからミュージアムの脱植民地化が進んでいると判断するのは時期尚早だというわけです。しかし、私は楽観主義者です。返還により構築された先住民とミュージアムとの関係性は、終着点ではなく、新たな出発点になるのではないかと考えています。で第3に、次のスライドをお願いします。当たり前すぎること。返還では、京都大学が誠実を書き、自分たちの人間性を否定し続けています。さらに、自らうちの管理者として位置づけ、遺骨をサンプルと呼び、将来新たな分析指標の到来が予測される、そういう理由で継続感を主張している自然人類学者もいます。それらの自然人類学者の発想は、社会しようという社会では、学士全体が否定的な評価を受けかねなくなってしまうわけです。そんなこれからご登壇していただくマイケル・ブレイキーさんとサブリナ・アガウラさんのお二人は、学問が敵ではないということを示してきました。
歴史から排除された過去を物語るために、それらの末裔たちと共に何が一体できるのか。そして目的の共有を通して生命を持つことになります。研究は共同体の希望を実現するため大学の自然史博物館の歴史とインドからレッドマーケットを介し、世界中に輸出された国家標本を進めています。報道によれば日本でも2019年、東京都足立区にある国家標本業者の事務所兼住宅から約500体。アガワルさんは先住民に対する入植者植民主義的暴力だけではなく、市場を介したグローバルに拡大していく死者に対する植民的暴力を批判する学問として、生物考古学を再創造しているというわけです。そのような作業を通して、子孫となる共同体とともに、共同作業への道筋が初めて開かれるというわけです。はい、スライドお願いします。第4は実は対話の重要性です。対話という言葉は当初ですね、このシンポジウムのタイトルには含まれていませんでした。しかし、今回のシンポジウムに共催していただいている二来カナイヌ会の皆様と話し合った結果、誕生したという松島さんをはじめ、二来カナイの皆さんとは約3年間、私はさまざまなシンポジウムで同席してきました。でその中で、分かったことはですね、対話ということがですね、次行きましょう。もう一つだけ言わせてください。それは、もう一つ、状況今日の島トルコによるシンポジウムのタイトル私が提示した、シンポジウムのタイトルよりもですね、より簡潔で素晴らしいタイトルになったと考えて、おります。時間が来ているそうです。私のタイムキーパーはここにいて、もうやめろと言っています。というわけで、ここで終わろうと思います。ありがとうございました。人間性の共有を作り上げることというタイトルでご発表をお願いしたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。大丈夫。Hello, I'm Niel Tashima, Japanese American who traces his roots to the 1890s in California, and before that, Japan. I grew up in a small Japanese American farming community in Central California. And when I was 5 or 6 years old, my parents told me that each time I see my grandparents, always goes to I should say, Tadaima.
before saying anything else to them. Usually my grandmother would say, "Okay, welcome." Home was a special place. It would always welcome me and accept me as I was. Over the years, I have returned to that simple concept to begin understanding different worlds, using it as an anchor. I can understand how other people see their world and how they are through language and culture and time. This is also where my understanding of a shared sense of humanity begins. Having had the privilege of working with communities across the Pacific and Southeast Asia, throughout the United States, and places in Africa and Europe, I've continued to understand people and their cultures through their view of home and how 入ってないんじゃないこれ。もうすぐ大きく喋って。So we begin our conversation with the concept of home and a shared humanity. I am trained as a psychological anthropologist. I am also a full professor of professional development and anthropology at the University of Michigan. I am Cathleen Crain, an Anglo-American woman. Please, mic, yeah, close, please. Okay. I'm Cathleen Crain, an Anglo-American woman, or Blakey, hello. Field School. I spent the past 40 years with players and policymakers over the years and internationally. I am always excited and must continually learn the perspectives, values, and priorities of those with whom I work in order to be useful in addressing challenging issues. I am the other managing partner in LTG Associates and a full professor of professional track in the Department of Anthropology at the University of Maryland, College Park. We are grateful to Dr. Yoshinori Ota and sharing their important experience and views candidly, thoughtfully. We are speaking and writing from a particular American perspective, or generalization or lack of knowledge. Please also forgive our lack of cultural depths about the Ainu, Japanese, and European cultures and histories. But we bring to this conversation history, both with the struggles to develop the issue
We're trying to figure out where we can cut. So please forgive us. We have one. We think that there will be if there's no change. Be the benefit. This begins to forecast ideas of leverage over research. The first reason is to be in the vanguard the world is going there. They can be back or they can be at the front. This will also avoid being compelled to change. This is going to change. Change could potentially bring the opportunity to Next one. The lack of engagement by researchers with descendant communities is the key. One should recognize that not changing will result in continuing damage and peril for everyone. Besides, the forced conclusion which may not work optimally for anyone, and how can that not be stimulated? In working with communities trying to negotiate with those who hold power, there are a variety of methods and means by which attempt to promote change. The first potential areas, but again, it would be critical for this process to occur within groups. Benefits also identify points of leverage. That is, if something is good, useful, desirable, what is the cost of its absence? that the Yukon people have been very thoughtful in their approach to regaining access to remains. We may not have anything new to add, but we would like to make suggestions around the engagement of allies to create can be an important factor. It's on the issue. So, for example, the founder developed in a variety of contexts and engaged to, for example, in lack of engagement, support and endorse activism specific to the issue, provide time specific the many different professional societies, accreditation organizations,
publishers of international articles specific to the groups of academics. Is to raise broad support, increase the cost to the researchers for lack of engagement, and to create a greater degree of balance between communication. These may be a few additional thoughts. Clarifies both overlaps and divergences, defining the belief and values that bridge communities and cultures and raising them up to reflect a shared vision can be a step to reduce bridge on which community place of acceptance, care, and understanding. If those conditions do not exist for the Ryukyuan people, how can anyone truly be home? We explored dehumanizing effects of the lack of engagement and treatment of human remains. We explored harm and the potential for your and we hope that in the near future, the Ukrainians will be able to say a party to your ancestors. どうもありがとうございます。では、次の、登壇思います。次の登壇者は、エドワード・ハレアロハ・アヤウさんです。再埋葬と遺骨返還を通したハワイ先住民の人間性というタイトルでのお話です。よろしくお願いいたします。Oh, yeah. ちょっと待って。いや、僕ももらってない。ねえ。ないよ。ない。ちょっと説明してくれ。Aloha Ayau, he keiki Reynolds Aloha Ayau, kumakua kane, he kanoa hine o rural moana ke alaka eo, kumakua hine. He keiki a Harry Ahiona Ayau ne, ku tutu hine, lau o pā kumuholi I hapai, ku tutu kane. Le hua mulukai mai au, noho lau I Pauka'a Ilo Hawaii. I gotta fill in. I wanted a path that we have taken for the last humanity through creation. And that is Aloha. I am the executive director of Fui'iwi Kuamo'o. We are the successor organization to
and practitioners of repatriation. In 33 years, we have conducted 146 formal repatriation cases involving nearly 6,500 Scotland, Northern Ireland, New Zealand. And in time, as we're working on those cases now, France, Russia, and Japan. Next slide, please. I want to start with lessons that we have learned over the past 33 years in the hopes that First one, interdependent relationship. This says that the relationship between ancestral Hawaiians interdependent, each relying request their support in all aspects of our lives, including efforts to repatriate and rebury them, so that a duty of care. The care of Ibikupuna is a duty more than a right, because it is grounded in responsibility and not entitlement. This means we must actively take the initiative to search museums, agencies, private individuals all around the world to find the Ibikupuna and bring them home for Ibi identity, the third one down. Maintaining the duty to care for Ibikupuna is a profound expression of who we are as Kanaka Ibi. Literally, what our ancestors called themselves, Oiwi, means of the bone, which means they saw themselves in terms of their ancestors. Prayers, chants, songs are the effective forms of communication with the ancestors utilized to request that they provide us all the tools we need to behave responsibly, including knowledge, strength, hence the importance of mo'opuauhau, of genealogy. Death is not the end. It is a transition. Our ancestors yearn to be expose the bones to the sun, do not expose them to the light. Because the Luhani, or the spirit, associated with the Ibi in darkness. And the proper place for Ibi is to be placed in the Aina, in the land. So mana from the Ibi can nourish the land physically and spiritually. Though in truth, traditional proverb. The possessions of the dead. So this makes clear that the prohibition against disturbing Ibi extends to the Moipu. This requires discipline. To repatriate, take it to mean not yet, and insist until no changes to yes.
Because the question is not whether the ancestors come home. The only question is when. At times, repatriation advocacy amounts to hostage negotiation. Networking is the backbone of repatriation. Collaborative efforts with repatriation practitioners, archaeologists, anthropologists, researchers, lawyers, start a repatriation by envisioning the result. This is a lesson that was taught to us by our kumu. If you start by envisioning, it will take time. Our longest case lasted 27 years. Free, prior, and informed consent is required. If I could summarize repatriation work in one word, a family member authorize the taking. Otherwise, it is theft. Because these matters. And then context of injustice. Context of injustice is a standard used in Europe. Context of injustice is best defined by the victims. The very fact that the museum, institution, or individual who is not family is in possession of iwi kupuna is proof positive of an injustice. Please, colonizers, spare us your lectures about scientific entitlement. Science does not have a seat at the family table unless invited. So we're not saying no to science, we're saying when we ask for it. And next. Top picture. And the bottom is our it's a pahukoa that we built to repatriate the ancestors from the island. Let's this one first. Next. This is Pole. This is the world where our ancestors resided. In 1994, we went to Harvard. And then we went back to Pole. Okay, next. Oh, it's a spear rest that was used by a warrior chief. Picture to the right. Repatriation is just the front end of the work. So the islands of Nihoa and Mokumanamana, three very iwi kupuna repatriated from the Bishop Museum in Honolulu. Next. Picture to the left is the public handover ceremony at Roger Williams Park Museum in Prospect, Rhode Island, of Blakey. The picture to the right negotiation, face to face. There's one. It allows the claimant to express their grief, but it also makes clear the importance of the repatriation work. And it allows for shared, which I hope is the overall lesson that we get from this.
This is myself and Kunanini Hipali, former head of Pui Malama. Key is you go to Scotland, you want to repatriate, tell them how much you dislike the British. Right, next. Repatriation of another sacred object, Kainga Wawai. This object is a sandstone, but carved into the sandstone are footprints and boot marks. And it is part of the prophecy of Kumuna, who was as it was carved out of the ground and sent away to protect it from cattle ranching. So we were able to bring it home. This is this is where I grew up. This is our icebox in Molokai. This is where you learn to fish, dive, pickle pihi. 23 years from when we first started asking the British, they refused to even share information. They chose to lie at the beginning, to say that they didn't have them. But we were able to get an inventory, not in the picture here. I don't know if they were trying to trick us, but there was one skull there that wasn't our kupuna. We made sure that it didn't go with us back home. Okay, next. Fast forward to more recent. This is the Übersee Museum in Bremen, Germany. It's in northern Germany. Was a very progressive director and very progressive view. Healing for us, healing for them. The acknowledgement, the atonement of this wrong. Remember now, not the ones who committed the wrong. They're the ones atoning for it. And you have to really recognize and applaud the courage it takes to do. In Kalihua, and they're doing what's called pikai. It's a sprinkling of salt water for purposes of cleansing, because the kupuna are in the space that the living is in. So this is the George August University in Göttingen. They have a very progressive repatriation program. We were next. Then we went to the Friedrich Schiller University in Jena to conduct a similar repatriation. For the remains that you have. Let me say this. Repatriation is the beginning of the discourse. It really is. I just did a presentation for Jena a year and a half later. And then the Museum of Prehistory and Early History. This is actually the former Nazi museum in Berlin. So we were able to get our ancestors home. This case was especially contentious. Officers came to take part and to apologize. When they initially repatriated, they withheld 8 of them.
claiming that this scientific process had determined they were not Hawaiian, even though the historic record clearly indicated they were taken from Hawaiian burial sites. It's explained to the Natural History Museum that craniometrics is scientific voodoo. And the museum immediately returned, immediately in British terms means 10 years, returned the 8 ancestors. And so this is us bringing them back. So we're training the next generation of practitioners, which I highly recommend. If you're an advocate, make sure and the rest of show me the manner in which a nation or community cares for its dead, and I will measure with mathematical exactness the tender sympathies of its people, the respect for the laws of the land, and their loyalty to high ideals. For Hawaiians, we have as much a humanitarian duty and the future generations who will inherit the just immense responsibility kuleana known as Hawaii. Olana iwi the bones there. Aloha. Halealoha さん。Thanks a lot. Halealoha さん、どうもありがとうございました。それでは次のご登壇をお願いします。次の発表者はサブリナ・アガワルさんです。判例指摘です。よろしくお願いいたします。Just a warning, I do have some images of human remains. There are no images of Native American ancestors or indigenous ancestors, modern South Asian ancestors. Just a warning. Next slide, thank you. While social media widely obtain, analyze, and curate material remains. This is particularly acute in the case of human remains, with institutions globally holding skeletal remains of those taken without permission or consent. In archaeological context, in order to understand past life ways. I'm specifically interested in how health and disease are shaped at the intersection of gender, racial, however, the field of biological anthropology and the study of biological variation in the past is founded on racist and eugenic science. The first and personally situated. The holdings of Native Americans at the Hearst Museum of Anthropology I deconstruct here the ways that bioarchaeology has been enmeshed in colonial biopower, necroviolence, and institutional racism.
museums in the western United States and the largest in California. What was called salvage ethnography and archaeology accumulated an array of film recordings, photographs, baskets, sacred belongings, as well as human remains. While the museum holds ancestors and belongings from around the United States, at its ancestors and cultural property were taken without consent across the U.S. for over a century in violation of Indigenous communities' spiritual and cultural beliefs. Native Americans were viewed by white scholars incorrectly as dying or disappearing race that needed to be preserved in the context of violent Southern ways in museums is particularly unique. The collection of human remains globally was primarily driven by craniometric or skeletal skull measurements that were used to reify racial differences. In the 19th century, the scientific study of human remains was intimately linked to the necropolitical projects entwined in land appropriation and erasure. In the case of California archaeology, to many of the was a cultural anthropologist, but he collected and supervised the collection of ancestors from across the U.S., and especially California. Next slide. What's salient or important to me is what happened after that time period, the way at UC Berkeley, the 1950s brought the development of what was called the new physical anthropology and the growth of a prominent department in the U.S. In the late 70s, they hired renowned paleoanthropologist Tim White, named Tim White. During this time, the collection of human remains continued, not for craniometric studies of race, but the growing study of adaptation or evolution. The passage of the Native American Graves Protection and Repatriation Act, called NAGPRA, in 1990, which was a human gave the Hearst Museum millions of dollars for repatriation compliance of its collections. But rather than redress, I argue that the practices and policy of the museum and campus during this period actually served to normalize 19th century Californians had indeed become extinct. Next. There are two key practices that protect unidentifiable. Under NAGPRA law, tribes can only make a successful claim to their ancestors and belongings if cultural affiliation or relationship can be shown between the ancestors or belongings and present-day federally recognized groups. The majority of ancestors and belongings from federally unrecognized tribes. This CUI classification gave the campus a basis for denying repatriation of these human remains by specifically utilizing only scientific interpretation of shared group identity. Traditional tribal knowledge for affiliation was discounted or ignored. Instead, leadership of the exist. Namely genocide, enslavement, and forced displacement is the reason for the complexities of Native American California history. That were deemed unidentified. This entailed the separation of sacred belongings from ancestral remains,
but also the disassembly of individual remains into assembly. Ancestral remains cannot be understated, and it illustrates how Tim White, as a representative of the state of California, demonstrated the biopower state facility of a separated for growth and developmental series. Of all the scientific study, but transform humans into logical beliefs, but also dehumanized and racialized. As of 2019, there is a moratorium on all research and teaching involving Native American ancestors. This professor has retired. Tim White is slow. There are still the continuing slow violence of colonial and imperial politics is also illustrated in my second example of deconstruction related to legacy and anatomical of 60,000 skeletons a year exported prior to the ban in 1985. Practice of grave robbing be a demand and a shortfall for cadavers. India established the first medical college that you see here in this picture and a hospital in Kolkata in West Bengal in 1833. In the dissection rooms of hospitals, particularly tasks that are considered particularly polluting and defiling, like removing animal carcasses and tending to the human dead in burning cremation grounds. It is perhaps tempting to consider the elaborate Hindu rituals of death and everyday handling of the dead bodies past as a natural extension to the idea persisted during the 19th century, even amongst the Dons themselves. What is key here to emphasize is that the establishment of Western medicine in India, and with the practice of dissection and the collection of human remains, place to use the body for discipline, control, authority, and legitimacy. We see here the obvious parallel to the colonial violence just discussed at the same time happening in the settler states of the US. Next slide. But in the colony of India, there was an unparalleled opportunity. By the 1850s, the fueled during the various periods
1942 and following the famine. The Bengal famine of 1943 in the Bengal province of British India claimed the lives of up to 3 million people to starvation and disease. Next slide. The export of Indian bodies export of human skeletons continue to grow exponentially with the demands in medical schools and students abroad. It is estimated that Calcutta exporters traded almost 1.5 million
Indian ancestors is not symmetrical, but both understand beliefs with the expectations that these will vary in descendant communities globally in ways that we might not know yet. Our job in reimagining the future us towards a compassionate and meaningful bioarchaeology. アガローさんありがとうございました。それでは次のスピーカーをのご登場アフリカLet me begin by contrasting with the contrasting story of an unethical and misleading science of race. One's point of view is defined as well by second slide. I think this one. During the 1990s, when the African burial ground was revealed, appreciate the tens of thousands but the very itself. Those who had all along the 1980s opposed native rights to their ancestral remains racialized the 9,500-year-old Kennewick remains that the Umatala Eurasian than current Indians. Therefore, they argued in court, he was not culturally related to Native Americans. They sought to classify these not only creating an interesting story of European entitlement to the land, but allowing them to circumvent legal his head shape was different from that of American Indians today. As any evolutionist would easily predict, all humans change and diversify as local populations. Who an archaic Indian should look like. But the idea of race, to call this skeleton Caucasoid, removes him from Danish geneticists, however, proved that the ancient one was genetically more like Native Americans than any other human group. These white colleagues thought race to be an objective method. Certainly, they had objectified Kennewick as a thing belonging to them. William Bass, a forensic anthropologist who believed in race, reporting race, sex, age, as though an essential naturalized thing.
that long-standing approach somehow neutral. His perspectives looking for the answers convenient to them. Next slide. 30 years ago, these were the kind New York City's 300 technology. For and by the African American people. We also extended descendant community control of we coined the term descendant community with our project. Thus, through a clientage model of the African burial ground is the cemetery enslaved Africans used in 18th century New York to bury 15,000 people who built the city and whose people next slide. This map shows the 419 people excavated during the U.S. General Services Administration's construction of an office tower. Protests against the desecration of their cemetery. Would stop construction and archaeological excavation. Next slide. At 9 labs and universities, led by Black archaeologists, historians, and biological anthropologists. That you see here. Assigning to the descendant community the ethical client, the African right to determine the questions about I refer to this as the democratization of knowledge. We established 4 questions: African American origins, of their enslavement, and their modes of resistance. These were their questions. Together with the community, we introduced into broad public use their terms, including enslavement, bioarchaeology, organized by dramaturgists
Joseph an Ifa shrine we knew these bones as our ancestors, whose human social history, whose lives enact that, with informed consent, better science would be conducted while adhering to humane and ethical principles. I will add that at all times, the descendant community had the right to choose not to have research done at all and proceed directly. Our process with the community. A U.S. national monument under the Park Service. Next slide. Sixth World Trade Center in 9/11. Time after time, the GSA tried to end the extensive research. They would, with few exceptions, fail. Next slide. Our research team, the most multi ceremonies at 290 Broadway. I would continue to our 2,500-page volumes were published by Howard Press and can be accessed online at the National Monument website. Please do. Here are the contents of and here are some of our results. Next slide. Next. Enslaved children, not seen here, were 40% of the dead and showed at least twice the infant mortality. For those who lived to adulthood, showed seven to nine times as many English men and women examined the chemistry of the teeth among the chemistry of next slide, please. That had developed in childhood. Sampled for elements like strontium and lead, which provide signatures
as children. Our innovation of chemical sourcing has become an important Everyone was excited about our use of DNA among the first. New York. With the African to greater importation of women here you the urbanizing city's labor became more domestic and slavery became more benign during the 18th century when women provided more of the labor. Perhaps the former is partly true. But what we found in muscular changes showed that more and more work was being loaded on the shoulders, backs, and thighs of all enslaved workers, especially African women, over the course of that century. We looked at the muscle attachments, next slide, in the back of the thigh, the linea aspera on the femur. You see a line where muscles were attached, which is enlarged by the work of its attached muscles. It leaves its evidence as arduous labor frozen among the dead. The relative number of Africans with enlarged linea increases over the course of the 18th century. Next slide. Women's hypertrophic or enlarged muscle attachments increase in frequency such that their record of arduous work comes to match that of men by the time of the American Revolutionary War at the end of the 18th century. The green line represents women, and the blue line is the trend in men. In back one, forward one. That's it. Enthesiopathy, which is beyond the usual hypertrophy, which you see in the frequency of which you see here, is evidence of excessive strain, including the tearing of muscles at their attachments. The increasing frequency of enthesiopathies over the course of the 18th century is graphically demonstrated here. The muscle strain on women's work comes gradually to exceed that of men. There's no other way to know these facts than through skeletal biology. Next slide. A final example of our research entails culture. The heart-shaped symbol on the coffin lid of burial number 101, a man in his 30s with filed teeth, may have represented the Acton or Ghanaian Adinkra symbol, Sankofa. Although we have looked at various possibilities. Archaeology is largely a matter of plausibility rather than absolute fact. Next slide. Sankofa became a symbol of the African burial ground as it came into broad public knowledge through our research. African Americans chose its meaning. Return to fetch the past as a guide to the present and future, to represent the site's significance. Next slide. Human beings know ourselves in the language of memorial. I call us Homo reminiscens, marked from our species' beginning
as the one memorializer among all the species of the world. Next slide. Here you see those enslaved in the Caribbean in the 18th century, marching in a funerary procession. And here is the procession of the remains we had studied in our laboratory being walked home down Broadway to their new monument in 2007. Communities have followed our approach to public engagement of descendant communities to restore community rights to determine the disposition of their dead in many parts of the world. Next slide. This is the Cemitario dos Pretos Novos in Rio de Janeiro, where the African Burial Ground Project has been referenced for 20 years. Next. The Institute for Historical Biology at William & Mary is advising or facilitating this list and many others, including Virginia Indians seeking to restore control over the sanctity of their dead and the telling of their story. Public engagement has been expanded by its use in many places, sometimes in the form of civic engagement that more talks the talk, performs the appearance of descendant empowerment, than it actually walks the walk of making it real. Fortunately, in 2018, the National Trust for Historic Preservation established a rubric for engagement far beyond the protection of cemeteries. 50 scholars and descendants met at James Madison's Montpelier to set as a standard of historic preservation that descendant communities should be truly empowered by structural parity, equal control, to tell the story of their enslaved ancestors and place slavery at the center of the telling of American history at the beginning of the historic site. We acknowledge that the African burial ground led the way. Next and last slide. This one. As co-chair of the American Anthropological Association's New Commission for the Ethical Treatment of Human Remains, my colleagues, like Professor Agarwal and I, are going around the world with Wintergren Foundation funding for listening sessions. We want to know the concerns of our colleagues and of descendant communities in Japan, Australia, Africa, Europe, and the United States regarding the treatment of human remains by bioarchaeologists and museums. To begin to recommend terms, we take with us a very limited number of examples of past ethical work, prominently including the African Burial Ground Project. Once your thoughts are added to the conversation, I believe new best practices and ethical standards for archaeology and biological anthropology will be right around the bend. I want to thank Professor Yoshinobu Ota and his distinguished team and the Ryukyuan representatives who we met with yesterday for allowing our commission to talk with you here. Thank you very much.ブレイキーさん、どうもありがとうございました。それでは、次のご発表に移りたいと思います。次のご発表は、チップ・コールレさんの発表で、亡霊に疲れた私たちというタイトルです。こんにちは。Thank you very much for having me here in the United States. I often begin a talk by doing what's called a land acknowledgement, which is an opportunity to acknowledge the indigenous peoples on whose land I am. And so I'd like to begin by acknowledging that I am a guest on the Ryukyuan people's land, and I honor and recognize your ancestors, you today, and your future generations. So please allow me to
is a story, a ghost story of sorts. In 1921, Dr. Alfred M. Bailey went on an expedition to collect animal skins from a museum diorama in Denver, Colorado. He traveled to Alaska into the Arctic Circle. It's one of the northernmost settlements in the world. The village of Kivalina, as you see here, sits on a thin slice of land just 4 meters above sea level. Kivalina is a traditional Yup'ik Eskimo village of several hundred people. Dr. Bailey perhaps felt that he was at the very edge of the world, perhaps a place beyond the dictates of human decency. In 1921, Dr. Bailey was a new curator whose job it was to collect animals to add to the museum's collections. And so, when he was out one day strolling the edge of Kivalina and saw a human skull eroding from a cemetery, his instinct was to take it. The skull Dr. Bailey took in Kivalina has haunted us ever since. It has haunted the descendant community, the Denver Museum, and perhaps all of us. Not in that, like some horror movie, the skull itself is possessed or ghoulish. Rather, it is haunting because its removal embodies the casual violence that museum men like Dr. Bailey could visit upon a native community, like Kivalina, a symbol of how all indigenous peoples could be objectified as scientific specimens rather than treated as human beings. It is haunting, perhaps because even today that skull sits on a museum shelf in Denver, left in a legal and spiritual purgatory. The skull is not haunted, we are the haunted. I open with this story to make the point that repatriation is not a moment. Some might wish that repatriation, the demand of return of ancestral remains and belongings from museums to source communities or nations, is merely a late 20th century invention. Some in museums and political positions may hope that repatriation is just a passing political fad, that if they hunker down, it will pass soon enough. Equally, some indigenous leaders may wish that if they just work hard enough right now, that soon all their ancestors will be back safely under their care. I regret to inform both retentionist museum people and indigenous leaders that they are equally, wrong. Repatriation is a movement. I mean to say that the wrongs that led to the need for repatriation have been laid down for centuries, literally. Since the 1400s, colonial powers from Europe have undertaken colonial expeditions to rob indigenous peoples of their resources, their lands, and way of life. This has included the theft of their ancestors' bodies and their most cherished religious objects. Equally, resistance to these cultural bandits is not a new development. For generations, indigenous peoples have survived in the face of their oppression. Indigenous peoples have protected their ancestral lands. They have long demanded that their ancestors' graves be left alone. Repatriation is a centuries-long struggle, a movement with a profoundly deep history, and, as a stolen head from Kivalina attests, a very long future ahead. This is what the anthropology of phantom reveals. Ghosts appear to us when there is a crime that was never prosecuted, an injustice that was never settled. In this presentation, I would like to give shape to this haunting history and to our waiting future. I would like to focus on how ethical demands led to legal frameworks for indigenous peoples in the United States. Then I will turn to how these ethical and legal claims have expanded beyond indigenous peoples in the United States to include other disenfranchised communities and have become a global and generational movement for justice. Before the demands for repatriation came, Native Americans first tried to stop the theft of their ancestors' graves by archaeologists. We only know of a handful of examples because most archaeologists could simply take note of their objections and then proceed with their excavations of cemeteries. Next slide, please. For example, in 1902, archaeologists began digging graves on Long Island in New York. A brief newspaper reports the Shinnecock Indians have entered protests against the excavating going on at Shinnerbone. The bones of some small Papoose Indian child were recently unearthed, and word was sent to M.R. Harrington in charge that he would lose the friendship of the tribe
if he dug up any more bodies. But of course, Harrington just simply continued with the excavations. Many examples can be found that show how many Native Americans long objected to the excavation of their ancestral cemeteries and the theft of their ancestors' remains. However, starting in the late 1800s, US law dictated that Native American historic sites on public lands were the heritage of the nation, and thus could be studied by credentialed scholars. All this began to change in the late 1960s, on the heels of the US civil rights movement. After years of political disempowerment, Native Americans began to argue that they had legal and moral standing in relation to their own heritage. For example, in 1968, members of a pan-Indian rights organization, the American Indian Movement, invaded an archaeological excavation in Minnesota. The activists filled trenches, took shovels, and burned field notes. The activists offered to compensate the students for the stolen equipment, but insisted that the excavations end. Next slide, please. The arguments against archaeologists and the demands that their ancestors be left alone were based on numerous arguments, including colonialism, racism, violations of religious freedom, and violations of human rights. As a result of these protests, panicked museum officials around the United States began to remove human remains from display. Some even began to quietly return them. But most clung on, hoping that the demands would soon pass. Many offered a fiery defense. Many museum administrators offered a fiery defense in language and arguments that are still being made 50 years later, some that we are still hearing today in Japan, including around universal heritage, being the true keepers of history, and the freedom of speech and the sanctity of knowledge. The stalemate can be encapsulated in two very different worldviews. One in which the excavation, study, and storage of indigenous ancestral remains constituted a fundamental violation of human dignity, and another in which the research on human skeletal remains was a necessary practice of science. For many years, these two viewpoints were very far apart. While these two moral debates of right and wrong played out, US law gradually began to shift to protect Native American graves and cemeteries. In 1976, the state of Iowa was the first to change its laws that gave Native American cemeteries the same protections as those of non-Native cemeteries. And when new graves were discovered, for example, during road construction, archaeologists and Native Americans would be called out together. And then they would excavate the graves, conduct limited non-destructive analyses, and then rebury the remains out of harm's way. Soon, other states followed. In 1990, the US federal government, joined the movement. The US Congress passed the Native American Graves Protection and Repatriation Act. NAGPRA, it is called, is a complex law, but most basically it allows Native Americans, Native Hawaiians, and tribes to claim human remains, funerary objects, sacred objects, and objects of cultural patrimony, meaning communally owned items, from museums and federal agencies. The law also established the custody of human remains and other cultural items discovered on federal lands after 1990. Penalty for non-compliance and illegal trafficking were enacted, and the law authorized a review committee and also a grants program to fund the efforts of museums and tribes. NAGPRA's passage was a political compromise between many tribal advocates that wanted everything returned from museums as soon as possible, and many in the scientific community who wanted nothing returned at all. But despite NAGPRA's flaws and limitations, most scholars and tribal leaders work within the law today. NAGPRA has resulted in the return of 15,000 sacred and communally owned items, 77,000 sets of human remains, and 2 million funerary items. Still, there are more than 100,000 unreturned ancestral remains and millions of belongings from graves that are sitting on museum shelves. But NAGPRA is strictly limited to Native Americans. In the last few years, scholars and communities have become acutely aware that other cemeteries are being destroyed and that museums hold the remains of other disenfranchised groups as well, most notably African Americans.
Across the United States, African American cemeteries have undergone demolition and lay in relative obscurity under university parking lots, metro train stations, and parks. Next slide. Despite calls for preservation from high-profile archaeological projects, especially in the early 1990s, as we just heard from Professor Blakey, such as the New York African Burial Ground Project, and more recently, little has been done to create federal protections for historic Black cemeteries. African American cemeteries require additional protection because they were often unofficially situated at the edges of settlements and cities without formal fences or headstones because of the economic and political violences perpetrated against Black Americans. Additionally, there are the remains of Black Americans in museums. Harvard University's collection, it has been acknowledged, contains 15 African Americans who were enslaved. In 2020, the University of Pennsylvania announced that its anthropology museum would address the legacy of Samuel Morton's collection of 1,300 human skulls, which was deployed to denigrate the intelligence and character of African Americans and Native Americans. And other institutions have far more African American skeletons in their closets. Like Native Americans, African Americans have been turned into objects that deny their humanity. This objectification denies humanity because every known human culture has rituals and beliefs surrounding their dead. Next slide. To rob a people of those beliefs is to rob them of their humanity. To say somehow people who are seen as indigenous or African or any other minoritized people are somehow outside the scope of how the dead should be treated, as if they do not deserve our respect, but only our morbid or scientific curiosity. And just as these human rights are extending beyond Native Americans, they're extending beyond the United States. Yet there are currently no legally binding international laws that require repatriation. The closest is the Declaration on the Rights of Indigenous Peoples, UNDRIP, adopted by the United Nations in 2007. This international treaty's Article 12 includes descriptions around the rights to heritage and the right to return of ancestors and ceremonial objects. However, UNDRIP, while a profoundly important moral statement, has not translated to much legal action in the arena of repatriation. For instance, although France has ratified the treaty, in a lawsuit brought by the Hopi tribe to prevent the sale of sacred items, the French judge hearing the case found that the pieces were works of art and not living spirits, and thus nothing in the law prevented the auction from proceeding. In the story, 65 sacred objects were sold for US $1.2 million. Despite the lack of international law to require repatriations, many museums within countries and national museums are beginning to voluntarily return human remains, as again we've heard today. And what these powerful examples show is the further expansion of repatriation from the narrow question of Native American or Native Hawaiian indigenous peoples' rights in the United States to a movement of advocating for human rights across the globe. It is perhaps worth noting that Japan already has an expansive national repatriation program. Starting in the 1950s, the Japanese government sent its first missions to locate and bring home the remains of its soldiers, fallen in World War II. After decades of work, some 340,000 soldiers have been recovered, with most of them residing at Tokyo's Chidori Gafuchi National Cemetery of unknown soldiers. Of course, there is not an exact moral equivalence between World War II soldiers lost overseas and the remains of indigenous peoples taken to museums. But I believe this could show that there is a national concern for human remains in Japan, and that the nation sees its ancestors as sacred even in death, that the remains are to be reclaimed so that they can be fully honored. Many indigenous peoples are simply asking that these same principles be applied to their own ancestors. In conclusion, I hope I've shown how repatriation is not new. Rather, the crisis has been brewing for centuries as colonizers extracted indigenous bodies and belongings for their own ends, a part of the long resistance against colonialism
an expression of emerging political power among indigenous peoples, and a growing articulation of human rights. Repatriation is not a moment, it is a movement. And this movement has long played out on two axes, ethical demands and legal entitlements. They will continue along these two fronts, first because the law must still be interpreted and acted upon, that is, ethical judgments are always at play. And second, because in many areas, for example, private collections and internationally, there are few legal guidelines and only the gray zone of morality. This movement started in part in the United States with Native Americans and Native Hawaiians, but is now extending broadly, seen as a choice about our commitments to human rights and extending dignity to all human beings. This will be a choice we make, whether we see all humans as fully human, or whether some humans can be reduced to objects of science, heritage, and history. This movement began generations ago, and it will continue for generations to come. Consider that at the current pace of return, it will likely be a century before all Native American and Native Hawaiian remains in public US museums have been consulted upon. And those 100 years of work do not even include remains held in private US collections or internationally. The skull from Kivalina is the perfect, if tragic, example of why this work will last beyond our own time on Earth. In 2007, I was hired at the Denver Museum of Nature and Science as a curator and the official in charge of NAGPRA. One of the incomplete tasks I had charged me was returning the skull from Kivalina. Within days of starting, I tried to contact those whose information I had in Kivalina. There was no answer. I called again, still no answer. I called again and again and again, and still no answer. I sent emails, I sent letters. I never received a reply. After a number of years, I decided that I would accomplish nothing else that year, if not speak to someone in Kivalina. So I spent weeks tracking down possible leads, and I received a new phone number for a community leader. I called, the phone rang, and then finally, someone picked up. It was among the most difficult conversations I've ever had. I had to tell a stranger that a curator from my museum some 80 years earlier decided to steal a skull, their ancestor. The person on the other line asked a few questions, and I did my best to answer. What did I want to do, they finally asked. Return the remains home, I said. After a pause, the voice on the other end of the phone said that wouldn't be possible. Kivalina is one of the first places in the United States to be impacted so directly by climate change. Just a few inches above sea level at certain parts of the community, and all of it just several meters above sea level, the rising Arctic will soon wipe out the entire community. And so the people of Kivalina are moving inland, a slow to face, and would not be able to find the time or resources to rebury a fallen ancestor until they could figure out
憲法を根拠とする不当な行為であるから、ごめんなさい、正当な行為であるから、私たちの要望はですね、正当な行為であるから、不当に阻害する恐れは生じないということですね。被告は公文書開示義務を履行すべく体制を整えるべきであって、対応職員不足を不開示処分の根拠にすることは許されません。4、不開示理由、当該情報が誤っていたと判明した場合には、県民に混乱を招き、調査研究に費やす時間が削られること等を防止するために不開示にしたことについて、被告は収集場所は不確定な情報であるところ、県民は当該情報が真実であると認識するから、当該情報が誤っていたと判明した場合には、県民に混乱を招き、事務の公正かつ能率的な遂行を不当に阻害する恐れがあると主張しました。収集場所は国立台湾大学医学院が記載したものであるから、国立台湾大学医学院が把握している情報であることを説明することによって、国民の混乱は防ぐことができるのです。被告の主張は抽象的な可能性を言うものに過ぎないので、不開示理由の根拠にはならないと、不開示理由根拠資料を有していないために対応することはできないの理由について、被告は確定した根拠資料を有していないため、県民から説明を求められても対応することはできないから、調査研究をした結果の修正も困難が伴う。その後の研究にも支障をきたす、という被告の主張はおよそ理解不能である。根拠資料を有していないと説明すれば良いだけで、研究に支障をきたすことはないということですね。次に、本件当初予算と説明書、と当初予算見積書の不開示について話します。2021年事業別再事業別概要説明書、2021年、事業別概算見積書、沖縄県教育委員会は下記の通り一部不開示処分を行った。不開示理由がですね、県が実施する調査研究の適正な遂行に支障を及ぼす恐れがあるため開示しないとしました。被告は研究機関名と調査先、都道府県名が記載されていると、原告共同代表が、調査先に対して、遺骨について問い合わせや意見表明などを行う恐れがあり、資料の所有者が、協力を拒むことがあれば、調査の目的を達成することができなくなると主張しています。添付資料の最後の方にですね、こういう資料が載っています。そこにですね、小さく黒く塗られているのがありますが、これが県を表しているですね、黒く塗られております。時間もないので、すぐ急ぎます。調査先が教育委員会への協力を断ることなどのいずれも単なる抽象的な可能性を言うに過ぎない。よって本会不開示部分は本件条例7条7号を適用することはできない。情報開示請求訴訟は沖縄県教育委員会が自ら琉球人の権利を放棄する行為を止める裁判です。不当で違法な情報の不開示を弁護団とともに解明し追及しています。なお、
当裁判の判決は9月28日に出されます。皆様の傍聴をお願いいたします。以上です。はい、玉口さん、どうもありがとうございました。それでは次のご発表者、真島康和さんに、民族の自己決定権による遺骨返還運動という題目でお話を伺いたいと思います。よろしくお願いいたします。はいさい、中がなびら、ましめすかつやいび、ゆたさるぐとにげさびら。1929年から35年の間、京都帝国大学の川崎武雄、三宅宗悦、中山英二らは植民地支配下における日本人と琉球人との不平等な関係性を利用して、琉球諸島や奄美諸島から遺骨を盗骨し、研究を行ってきました。私はですね、1996年に国連先住民作業部会、で2011年には国連脱植民地化特別委員会、2020年と22年に国連先住民族の権利に関する専門家機構で報告し、世界の先住民族と交流して脱植民地化のための運動の輪を広げてきました。1996年から2022年まで80人以上の琉球民族が先住民族の権利に関する国連宣言の草案起草の場であった国連先住民作業部会をはじめ、国連の各種委員会に参加し報告いたしました。去年はですね、今日も来ている具志堅高松さんも一緒でしたけども、その結果ですね、2008年に国連自由権規約委員会、2018年に国連人種差別撤廃委員会、2022年に国連自由権規約委員会、2023年、今年ですね、国連人権理事会は、琉球民族を先住民族として認めるよう日本政府に勧告いたしました。しかし、日本政府は琉球民族を先住民族として認めようとしておりません。日本政府が先住民族として認めないのは、先住民族の権利に関する国連宣言30条、軍事活動の禁止違反となり、日米両軍の軍事基地の押し付けという植民地支配政策の実施ができないからであると考えられます。しかし、日本政府が先住民族として認知しようがしまいが、ILO169 号条約に基づき、琉球民族は先住民族になり、国連宣言の適用対象になることができます。2017年1月、私は琉球先住民族の遺骨が京都大学に保管されていることを知り、同年4月から兄弟に対して遺骨返還運動を始めました。しかし、兄弟は私との対話を拒否し、遺骨についても質問にも答えませんでした。よって、2018年12月、遺骨返還を求めて兄弟を京都地裁に提訴いたしました。2019年7月、日本人類学会の篠田健一会長、これはすみません、去年のですね、模様でしたけども、左側がですね、日本人類学会の篠田健一、前会長、右側が山際久和兄弟前学長ですけども、がですね、宛てに次のような文言を含む要望書を送付しました。国内の遺跡、等から収集され、保管されている個人骨は、その地域の先人の姿、生活の様式を明らかにするための学問的価値を持つ国民共有の文化財として、将来にわたり保存、継続、継承され、研究に供与されるべきである。また、引用ですけれども、個人骨資料の管理につきましては、今後、さまざまな運動が発生するかもしれませんけれども、100年、または200年先、あるいはさらに遠い将来を見据えながら、国民共有の文化財という認識に基づいて対応を取っていただきたいと考えます。引用終わり。日本人を主体とする国民共有の財産として琉球民族の遺骨は、どのような遺骨返還運動があろうが、研究対象として利用されなければならないとする日本人類学会の植民主義、帝国主義がこの要望書からも明らかであります。2022年4月、京都地裁は、被告勝訴の判決を出したため、現在大阪高裁で控訴審を戦っています。大阪高裁の裁判長は、遺骨が保管されている京都大学総合博物館に行って状況を確認したいと求めましたけれども、兄弟は頑なに拒否してきました。で、競技進行において、兄弟は26体の遺骨の写真をやっと提示しました。しかし、すべての頭蓋骨が上下逆さまであり、後頭部のみ撮影した写真でありました。琉球民族は遺骨を不妊神とし、
ご先祖に対して礼を尽くします。仏壇やお墓に花や果物を備え、お茶等をします。兄弟は遺骨に供物を捧げないばかりか、すべての頭蓋骨を逆さにして保管しています。人類学者はどこから盗んだ遺骨かが分かるよう、頭蓋骨に牧書をいたします。2019年3月に国立台湾大学から沖縄県埋蔵文化財センターに移管された金関武雄が盗んだ63体の頭蓋骨にもですね、琉球運転という文字が牧書されています。しかし、兄弟が出してきた写真はそのような牧書が見えないような角度で撮影されていました。兄弟が裁判官による、博物館での実地見分を拒否するのは、遺族の気持ちを逆なでするような反倫理的な方法で遺骨を保管しているからではないかと考えられます。そこでですね、兄弟が出してきた写真、私たちのご先祖の写真をですね、少し、お見せしたいと思いますが、写真の撮影はお控えください。まだ、これは裁判資料となっております。すべて頭蓋骨は逆さま、ものとして扱われているということは分かります。でですね、これも沖縄県教育庁がまとめた沖縄の創生に関する総合調査っていうですね、学術報告書がありまして、その中でですね、例えば亡き人村中曽根では、仙骨の後ですね、頭蓋骨から先に洗うと。で、亀に、土亀にですね、納めるときは足の骨から順序入れて、頭蓋骨は最後に納めると。で、頭蓋骨を太陽に当てないように傘を差してですね、貼ってで入れると。それで夫婦は一つの亀に納めると。で、読谷村そべではすべての骨を洗い終えると、地石亀、樹脂亀に足の骨から入れて、頭蓋骨は一番上に置くと。で、樹脂亀は、墓の段の上に安置すると。で、樹脂亀の方向は、入り口の方向に樹脂亀、頭蓋骨を向けると。で、富城マダン橋ではですね、頭蓋骨は最も喫煙の近いものが抱いて持つ。遺骨に日光を当てないよう黒傘を差して行う。樹脂亀に足の骨から収めて、頭蓋骨は上にする。収めるときは3人で足の骨を3回橋渡しする。などなどですね、が決められております。で、これから言えることはですね、琉球民族の尊厳、慣習、先祖との関係性をですね、否定するような取り扱いを兄弟がしているということが分かるわけですね。足の骨から下の上から順にですね、土方に収めていく。で、最後に頭蓋骨を置く。つまり、生きてる人間と同じような身体の位置をですね、亀の中に再現し、未来家内という琉球民族の祖先が住む次の世での生活を準備するというですね、意味が、樹脂神でのね、祭り方にあるわけなんです。それを兄弟は破壊している。で、夫婦は未来家内でも一緒に生活するという願いに対して、個別の遺骨を保管することで、夫婦、または親子の関係を兄弟は分断させています。で、また頭蓋骨は死後も、市民祭、16歳などを通じて墓前で子孫と対面するために、前向きに置かれますけれども、しかし、写真の頭蓋骨はすべて後ろ向きで、上下逆さまです。兄弟は頭蓋骨を標本として扱い、琉球民族の尊厳を否定し、先祖と子孫との関係を切断しています。また、この写真はですね、フラッシュ、強い、室内等を当てて、撮影しており、遺骨には太陽の光、つまり光を当てないという琉球民族慣習も、兄弟はしているということが分かります。また、兄弟はですね、大阪高裁における控訴審の準備書面において、原告、亀谷正子さん、玉城剛さんが、第一少子の子孫とは言えないというまでも述べています。で、琉球民族は家父、または樹脂亀の蓋の牧書などによって先祖の関係や記憶を確認し、アイデンティティを形成してきました。これ写真のあるよとですね、お二人のものです。で、琉球の慣習法を兄弟が非科学的であると無視し、遺骨の保管の法的根拠を示すことなく、特筆の研究を特権化しています。先祖との関係性を通じて、琉球の歴史や記憶や文化を継承し、ルーツを自覚するという民族意識の形成のプロセスを兄弟は否定しています。自分たち研究者がゲノム研究やケース研究によって亀谷さんや為口さんの先祖を確定できる。だから返しません。返さない。で、琉球の歴史は自分たちの兄弟研究者が解明できるのだと兄弟は言いたいのでありましょう。これは樹脂ガムの裏ですね。で、この人はですね、2020年に、MBS というテレビ番組で出てきた人で、現在の日本人類学科の会長の中塚正人兄弟教授です。で、彼はですね、この人骨研究は自分の知的好奇心に基づいてやってるというふうに、もう恥じげもなく言ったんですね。
で、中塚会長は琉球民族の先祖に対する意見や信仰、慣習などよりも、自らの知的好奇心を優先し、研究倫理を問う遺族としての対応との対話を拒否して、これからも半永久的に、いわゆる人骨研究を続けようとしているというふうに言えるかと思います。次のですね、ことは、1971年、復帰前のことなんですけれども、引用なんですが、最近、墓荒らしの被害が続いているのは、宮古島、石垣島、久高島、西表島などのいわゆる民族学資料の宝庫といわれる島々、およそ3年ばかり前から、本土の大学や民間の研究者が沖縄の島々にどっと乗り込んできた。珍しい生活様式、文化遺産は一つ一つが貴重な研究資料になった。つい8月にも沖縄民族学の父と言われる故弥生氏の浦添具宿跡にある墓が暴かれる事件があったが、故伊橋も最近とんでもない民具ブームを嘆いておられるだろう。伊橋のですね、お骨は草間に捨てられて、壺が盗まれたということ。伊橋の墓ですけどもですね。で、この、東が左側、右側は鳥居隆三ですが、1904年、伊波はですね、東京帝国大学の人類学者、鳥居隆三が琉球調査をしたときに案内役を務めました。鳥居は琉球で写真を撮影し、蓄音機で琉球書語などを録音し、そして中城後から、数十体もの遺骨を、琉球人の遺骨を盗みました。で、1928年には金関武雄が琉球に行く前に伊波は人骨収集に関する金関からの問い合わせに答えています。同胞の遺骨が日本人研究者により盗まれることに何ら痛みを感じなかったと考えられます。琉球民族の信仰、慣習、生活よりも自分の研究や知的好奇心、研究者ネットワークを伊波は重視していたと言えます。研究者による墓荒らしは、戦前には鳥居隆三、清野賢治、金関武雄、宮城宗一だけではなく、日本復帰、今から51年前の日本復帰前後においてもですね、問題化していました。墓荒らしの犯人は、形質人類学者だけでなく、厨子亀、副葬品等を研究対象にする他分野の研究者もいました。戦中戦後にかけて琉球の遺骨や文化財は植民者としての米軍人によっても盗まれており、それらの返還運動が行政民間によって行われてきました。1854年、マシュー・ペリー一行は琉球から五国寺の鐘をアメリカに持ち出し、アナポリス海軍兵学校が保管していました。で、そして1987年に草場静雄氏が、この鐘を琉球に返還されました。また米兵はですね、おもろそうし消化バウンとか、万国診療の鐘もですね、戦後、盗んだんですけども、戦後、琉球民族が返還させました。沖縄美ら島財団や沖縄県教育委員会は2001年、琉球国王の王冠と13点の流出文化財を FBI の国際盗難美術ファイルに登録させて、今、その捜査を行っています。で、また、ペリー一行はですね、2体分の琉球民族遺骨を持ち出し、現在、ペンシルベニア大学考古学人類学博物館でモートンコレクションの一部として保管しております。現在、その返還運動が、ガンシーカブ団、在ハワイ琉球民族で今日発表されたエドワード・ハレアロハ・アヤウさんで、二来観覧会で行われているということでございます。で、このサムエル・ジョージ・モートンという人は、世界中から、1000体、先ほど話した1300体以上の頭蓋骨を収集し、頭蓋骨の大きさによって人間の優劣を決定した人種差別主義者です。つまり、琉球民族遺骨も、人種差別研究の今対象になっているわけなんですね。これがペンシルベニア大学に保管されている琉球人の遺骨のですね、人骨標本台帳ですけども、で、遺骨の返還という我々は墓を今用意しております。神谷さんのお墓ですけどもですね。で、次ですが、国立民族学博物館、これは大阪にありますけども、の標本資料目録データベースで沖縄を入力するとですね、1327件が出てきて、そのうち厨子亀が11件、骨壺が3件出てきました。で、その全てが1975年に博物館に受け入れられたと記載されています。で、この琉球由来の文化財の民族分類項目は他の沖縄県の標本と同じく日本、ジャパンと記載されている。他方、アイヌの民族分類項目はアイヌと記載されています。以上の事実から、次のことが言えます。
文化人類学者が琉球民族を日本民族と分類定義しており、これはアイデンティティ搾取の問題です。非植民者の琉球民族の民族的属性を人類学の国家機関に決めつけています。琉球先住民族否定という日本政府の国策と符合しており、民泊は国策の実施官として機能していると言えます。ILO169 号条約のように、民族アイデンティティは他者によってではなく、民族自身の自覚に基づいて掲載されるという先住民族による国際的な了解があります。どのような文化人類学的研究に基づいて琉球民族を日本民族として分類定義されるかを説明する社会的責任がありますけれども、それも明示されておりません。で、遺骨と厨子甕は一体化しており、それを切り離すことは琉球民族に対する学問の暴力となります。例えばですね、厨子甕の蓋には次のような死者に関する記憶、歴史が記載されています。これは、はい。次の文章はですね、金月のものなんですけれども、金月は亡くしてからですね、比嘉さんで、母と子ので遺骨を盗んだわけなんですけれども、そういったことが書かれております。で、最後、まとめですけれども、琉球民族遺骨返還請求訴訟は日本の法廷において初めて、兄弟に対して琉球民族の遺骨返還を求め、琉球に対する日本の植民地支配の歴史を批判し、国際の方法に基づいて先住民族が有する遺骨返還権を主張したものです。その結果、京都地裁は判決文において被告を琉球民族と記載し、兄弟は琉球福祉科研究者が収集した、また盗掘した遺骨の保管事実を認め、遺骨や収蔵庫の写真を公開しました。今年6月4日にですね、広島市で行われた日本文化人類学会の大会の場所においてですね、民泊の人類学者が私に対してですね、保管している、民泊が保管している厨子甕のすべて、琉球に返すというふうに約束いたしました。琉球先住民族の遺骨の返還は世界的な潮流になっています。これまでの報告で分かります。しかし、この問題に対しても日本の学士は鎖国的な対応を取り、研究者なら関わらずも許されると言わんばかりのですね、ばかりに研究者の特権を振りかざし、自らの帝国主義を総括しようとしていません。琉球民族の遺骨、厨子甕、副葬品等の返還は、日米両軍の基地建設阻止運動とともに、琉球の脱植民地化のための民族の自己決定権の行使であります。世界の先住民族も国内での戦いを国連、国際人権 NGO との連携を通じて広げて強化してきました。琉球民族も自らの身体や精神を縛る帝国主義の鎖を断ち切り、先祖との絆を結び直してきたというふうに考えます。一平ネビデビタン、Thank you very much。ありがとうございました。エリックさんと先。どっちかですよ。エリックさんと先。そうですね。はい、松島さん、どうもありがとうございました。ですね、これからは、質疑応答の時間になります。お断りしておきたいのは、実はこの会場、ご覧の通り、同時通訳の施設、それからもろもろの機材の撤収等々にですね、かなり時間を要するものと見られます。そこで、この会議はですね、一応5時30分終了という予定だったんですが、今述べたような理由によりですね、少し早めの撤収を考えております。しかしながら、およそ30分、35分間はですね、フロアの皆様、それからズームで参加していらっしゃる皆様との間で、若干の、質疑応答の時間が取れると思います。で、そこで、ズームで参加している先ほど、はい？講演者に上がってもらう。あ、そうですね。で、それで、そのままわかりました。その前に、じゃあ、講演者の方々、前の方に来ていただけますでしょうか。Could you please all these the participant to come up to the podium on the up on the stage? エリックさん、聞こえますか？先ほど話題になったハワイ、ホノルル州で活動をなさっているエリック和田さんと、ズームでつながって、いるので、和田さんの方から、数分ですね、5分間ほど、お話を伺いたいと思います。和田さん、いかがでしょうか。はい、聞こえますか？はいはいはい。원래
ブシチャターバーのマタマが、中本グルのマタマが和田エリックやいびん。ホノルルまで、ハワイうちなんちゅう4世いたさることにげいさびだ。今、ハワイで私たちが一応もうとっても沖縄の方にサポートをしてますので、あと、ハレアロハ先生の手伝いで、今はペントベニア大学でまた琉球の遺骨があることを見つかって、それをまたいろいろうちなんかい戻って抜くと一応運動やってますので、みんなと一緒に多芸に力な野菜。これでいいの？よろしいですか、エリックさん。もしもし。はいはい。はいはいはい。はい、どうも。大丈夫、もうよろしいですかね。はい、ありがとうございます。素晴らしいメッセージありがとうございました。エリックさん、どうもありがとうございました。それでは会場にはですね、先ほど松島さんからもお話があった、具志堅拓松さんがいらっしゃるので、具志堅さんの活動と、今回の遺骨返還についての関係性等々についてですね、少しまたお話を伺いたいと思います。いいと思います。はい、すみません。具志堅さん、よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。具志堅です。遺骨収集ボランティアガマティアの代表をやっております。今日のお話の中で、遺骨収集というか、私も普段の活動で遺骨に接しているものですから、非常になんていうんですか、共感できる部分がたくさんありました。で、話したいことっていくつかあるんですけども、今ちょっと心配していることが一つありまして、それはアイヌの方たちが遺骨を返してくれ、コタンに返してくれ。要するにコタンっていうのはアイヌの村なんですけども、でアイヌの村に再埋葬したいから返してくれっていうようなことを、そういう主張を展開していまして、一部返ったんですけれども、多くのアイヌの遺骨がですね、再埋葬するんじゃなくて、北海道の白老町っていうところに、おここいっていう施設ができたんですよ。その施設がどういうものかっていうと、アイヌの文化を伝える施設っていうことと、あと、その遺骨を、ですね、慰霊と研究のための施設だっていうんです。アイヌの遺骨を、要するに盗まれたアイヌの遺骨を返しますけども、それはおここいという施設に返し入れます。そこは慰霊と研究の施設っていうんです。慰霊だけじゃないんです。それが研究施設なんです。正しくはないからね。それがもうすでにできてしまってるんですね。それが沖縄でもできるんじゃないかということを心配してます。皆さん最近聞いたことはないですかね。国立自然博物館、多分その名称でいいですよね。国立自然博物館っていうのを沖縄にできるっていうふうな、作ろうとしている動きがあるんですよ。そこに台湾から帰ってきた36人の、ごめんなさい、63人の避難中の遺骨が入るんじゃないかな、収められてしまうんじゃないか。本来は元あった場所に帰るべきなのに、それを慰霊の施設とかっていうような、慰霊と研究を一緒にするような施設を作って、そこに収められるんじゃないかっていうふうなことを心配しています。これは、うちなんちゅがその自分たちの親ファーフジをどう考えるかということが
問われることだと思ってるんですよ。国がそういう施設を作ってそこに収められるんだったらば、それはいいことだって考えるのか、それとも一度葬られた家族によって葬られた人方なんですよ。方たちを葬った場所から盗み出されて国が作った別の施設に入れていいのか、本来であれば元の場所に戻すべきじゃないかっていうふうな、それを皆さん考えるときにですね、それが自分のお墓から持っていかれたものだったらどうあるべきかというふうに考えたら分かりやすいかと思います。これから先、その国立自然博物館というのができるということになったときに、私たちはもしその沖縄から盗まれた私たちの先祖の骨がそこに入れられるというふうになったらば、私たちそれに対して声を上げる必要があると思っています。とりあえず今それだけを言います。具志堅さん、ありがとうございました。今出てきた北海道白老の施設についてですね、おそらくこの会場で最もお詳しいのは、加藤博文さんだと思うので、加藤さんからちょっと一言コメントをお願いできますでしょうか。ご意見。はい、北海道大学の加藤です。コメントですか。はい。北海道、今お話があったその北海道の白老町にできた施設というのは、正確に言うと2つの、1つはですね、民族共生象徴空間という空間なんですが、これは2つの組織で作られています。1つは公園、もう1つは国立の博物館。国立の博物館は国立アイヌ民族博物館という名前がついています。で、今、具志堅さんの方でおっしゃられた、その国の慰霊施設というのは、公園の中の一部に作られているんですね。ただそれは、多くの観光客の方が届く公園の中にはありません。少し離れた丘の上に作られています。で、そこでは、毎年、慰霊祭が行われています。で、なぜそこに、アイヌの祖先の人たちの遺骨が、収められることになったかというと、その背景には、実は、もともとはそれは日本中の12の大学に保管されていたアイヌ民族の祖先の遺骨なんですね。ところがそれが、返還の動きが出てきたときに、過去のずさんな研究のために、実はどこから取り出されたのかがわからないという遺骨がたくさん含まれています。それからもう一つは、先ほどおっしゃられたことに関わるんですが、一度埋葬された遺骨が、もう一度掘り出されるということは、実はアイヌの人たちの中には想定していなかったんですね。つまり一度埋葬したものをもう一度また再埋葬するということは、全く理解できないというふうに考えて、返還を考えていないコミュニティというのもあります。そういった複雑な状況があって、施設の中に多くのアイヌ人たちの人たちが残される状況が起きています。一応国はですね、この施設は一時的な施設であって、最終的には地域に戻るのが本来の、目的であるというふうには言っています。ただ、確かにおっしゃられたように、一応国では慰霊施設の中では研究ができないことになっているんですが、そこから持ち出された場合に、その遺骨の施設の外に持ち出された場合には、研究に使われる可能性がゼロではありません。なので、一番大事なのは、やはりアイヌ民族の祖先の遺骨に関しては、アイヌ民族側がやはりしっかりと自分たちの祖先を慰霊の対象としてどう扱いたいのかということを主張していくこと、国とか大学とか研究者が遺骨を管理するのではなくて、アイヌ民族が祖先の遺骨を管理し、自分たちで判断し、慰霊の対象にするということが、これからも大事になるだろうと思います。
まだそういった議論は始まったばかりです。しかし、今後も周りはそれをきちんと注視していく状況があると思います。このようなところでよろしいですか。加藤さん、どうもありがとうございました。詳しいお話。実はここに前の方に座っていただいているニール・タシマさん、キャスリン、クレインさん、それから、サブリナ・アガワルさん、それからマイケル・ブレイキーさん、この4名の方々はここに来る前にですね、今月上旬、7月の、正確には7月の2日ですが、白老町の慰霊施設も訪問していますので、今のお話を踏まえてですね、一言、ご意見を伺えればなと思うんですが、マイケル・ブレイキーさんいかがでしょうか。アグワルさんどうでしょうか。Thank you, President Council. We spent several days as a cultural center speaking with Ainu representative. Certainly characterizes the situation which he knows very well as we saw it. It's very clear that the Ainu are reasonably angry and are demanding, as a first step, for the return of stolen remains, an apology. That seems to be a very firm position that they hold against, and apparently so far intransigent, unmoved anthropological research institute. Yes, like Michael noted, the most important thing that we have heard is the first apology and then return. The memorial is at least a step in the right direction, a place to honor these ancestors, but I can understand the concern that it will not be, it's like another institution. All of these ancestors being brought in one place is like another large museum. So they have to be honored in the appropriate ways. ありがとうございました。田島さん、クレインさん、何かございますか。I think what impressed me about both the Ainu and the Ryukyu people we've spoken with is the constancy of why change needs to happen, and why responsibility being taken by community is the only way for that change to happen. I agree with him. わかりました。おそらく具志堅さんのお話をちょっとだけ、広げるとすればですね、子孫となる人たち、おそらくここに住んでいる人たちはどのように、自分を自己同定するのかということに関わっていると思うんですが、その人たちが自分の先祖をどう考えるか、先祖の遺骨が盗まれるという不正義があったときに、自分たちが責任を感じ、それを取り戻そうとするのかどうか、そして、先ほどあったように、それを盗んでいった、それというのは遺骨ですね。その科学者たちが感じる過去の不正義への是正というのは2つの意味で、責任という言葉がですね、解釈されると思うので、ここはそうすると、多くの人たちがですね、共に関わり、このような過去の不正義をですね、是正するように共に動ける点ではないかなとも思っています。これからですね、さらにフロアの方にですね、まだ多様なご意見があると思います。お伺いしたいんですが、ご意見のある方はぜひ手を挙げてください。マイクロフォンを持ってですね、そちらの方に伺います。同じようにZoom でご参加の方々にもですね、意見があれば、ぜひ挙手機能でお知らせください。
人。与那名と申します。いろいろと有益なお話、大変参考になりました。ありがとうございました。私はまず、遺骨問題をですね、非常に簡単に、合理的に考えるんですけども、もし、モモジャラのバカにそのまま置いてたら、もう自然風化に任せるばかりですよね。それよりも、暖房とか湿度とか温度がしっかり管理された、ちゃんとしたところに、しかもそれらしい、なんて言いますかね、それらしい雰囲気の場所を作ってですね、で、保管すれば、ただ長く保存はできるなと。で、1年に何回かは里帰りという意味で、元の文じゃなばかに、戻していただいて、そこで子孫が拝むようにしたら、沖縄の人の宝も長続きするし、子孫の、尊敬の念も叶えられるし、一挙両得じゃないかなと思っていますけど、すいません。はい、ありがとうございます。皆さん。これはやはりまずは子孫であるところの方からご意見を伺い、それから今フロアの方で手が挙がっている具志堅さんの方に意見をということに意見をお伺いしたいと思います。亀谷さん、どうぞ。私は第一少子の子孫となっています。ただやっぱり琉球は昔から祖先崇拝の国だって言われてまして、お骨を遺骨を不二神としてそこに神様が宿るっていうことで、私の友達はすごく霊感の強い人ですと、沖縄でいうユタですか、それもできる方なんですけど、やっぱりこの昔の先人たちが今この人の神様となっているんですよね。そういうつながりっていうかなありますけど、で私の場合は考えますと、京都大が温室管理完璧にして、それはそのままほっとくよりは長持ちしますけど、子孫としてはその完璧にして長持ちしてほしいんではなくて、従来の方法で、自然劣化に任せる、これが一番だと私は思います。人工的に工夫して長持ちさせるということにはあまり意味はないと思います。話の人と言いますか。今ですね、保管が長らくできるようにということなんですけども、ご遺骨は保管するものではないんですよね。自分のお墓に行って、安寧にして、そして過ごしていくというのがご先祖の意思であって、私たち生きてる人間の都合で効率よく何かをしようという、そういうものではないので、そういうふうに考えております。亀谷さん、玉口さん、ありがとうございます。それでは先ほどから手が挙がっている、具志堅さんにもう一言じゃあお願いいたしましょう。他にもいた？赤い人。はい、今、玉口さんが言われたところに、もうそれに尽きると思います。私は、お墓の中っていうのは、遺骨を未来永劫を残すものじゃなくて、土に返すところだと思ってるんですね。皆さんご存知と思いますけども、骨壺に入ってる遺骨でも、33年から、一番奥の俺、別にコルウェルに行くから、あれの前に、今の話これを土に返していきますよね。私、沖縄のそのお墓っていうか、葬儀礼っていうのは、とっても洗練されたものだと思ってるんですよ。まず亡くなったら、火葬するとかではなくて、そのまま自然に骨になるまで、
5年なり7年なり置いといて、で、それをきれいに宣告して、それから骨壺に収めて、で、そのお墓で、そのお墓を、子孫が毎年、その、シーミーをやったりとか、こう、亡くなった人と一緒に、こう、まあ、子孫が繁栄していることを報告するっていうか、こう、一緒に暮らしてるっていうことを確認する場所だと思ってるし、で、そこで、なんていうんですかね、先祖と共に土に帰っていくっていう風な、沖縄の土になるんだっていう風な、私はこれは非常にまあ、洗練された素敵な創造儀礼だと思いますし、で、私が遺骨収集をやって家族の元へ返したいっていうのも、その両親のお墓に戻してあげたいんですよ。その沖縄で亡くなった方を。で、その方たちは、家族によってまだお葬式もしてもらってないし、ご遺族に戻して、その両親、先祖のお墓の中で、初めてこう安らぐことができると思って、それでこう遺骨収集をやって家族の元へ返すのを目的にやってるというつもりです。すみません。説明になったかどうか。はい、以上です。具志堅さん、ありがとうございます。おそらく、この、死者と共にあった副葬品もそうなんですけれども、遺骨とともに、これらを土に返すということで、私の頭にパーッと上ったのは、そのような返還に携わったことがある、チップ・コーレルさんがいらっしゃるので、一言、コーレルさんからご経験、それからご意見ちょっと伺いたいと思うんですが。I just might add that I think the core concept goes back to what Halealoha said, which is consent. And so it's important for the museum administrators, for the government agents, whoever's involved, to seek the consent of different communities. And even when there's a diversity of opinion, doing their best to facilitate a conversation so there's consensus about what to do. And what I've seen in the United States with many Native communities is there's not one solution. For example, there's a tribe in Oklahoma called the Cheyenne, and in some cases they have done scientific studies in collaboration with the scientists before repatriation, and sometimes very extensive scientific studies. But it's done in consent and in collaboration with the descendants. In other cases, I've worked with the Zuni tribe in New Mexico, and they believe that the damage that has been done to their ancestors when they were robbed from their graves is so detrimental to the spiritual health of the land that it's more dangerous to bring those ancestors back to the reservation than it is to leave them in museums. And so in some cases, the tribe has actually asked for the museum to continue to hold those ancestors until they can find a safe way to bring them home. And then other tribes simply want their ancestors back in the land, back home, with no study, with no additional work done. And for them, that is the right thing to do. So there doesn't have, in my view, what I've seen is that there is not one solution. Repatriation is not one process. It's very complex and dependent upon what the community itself is asking the institution as a way to make amends, as a way to heal the wounds of history. ハルアレアさんも一言いかがでしょうか、今の課題について。On the same issue, as we
as we've all stated, repatriation is really family matters. But we have someone sitting at the family table who's controlling the business of the family and doing something the family does not want. When a family does want studies, and that's happened in our community, those were done. And that's what Professor Blakey was expressing very eloquently about informed consent. Informed, meaning we know beforehand that you want to do it, and then permission is given. Too many times, it's done without permission. And for us, when it's done as part of the repatriation process, we ask that they also repatriate the information they took from the EU. Because it wasn't given, it wasn't taken with our permission. But it was part of the repatriation process. We ask that that be returned because that belongs to the kupuna. Being in the form of Eevee in bone is the most naked you can be. And so there's shame involved when somebody's looking at you, when somebody has a light on you, when somebody's measuring you. And we reconcile with our kupuna. We apologize that we were not able to prevent that from happening, but it was necessary to get them home. And now that they're home, hopefully they can heal from what happened. We know that they hurt because we hurt. Because we, every single one of us, are our ancestors. Yeah? We are the sum of all of our kupuna. And when they're disturbed, we're disturbed. When we are able to bring them home and rebury them and reconcile that hurt, then we can have that kind of healing. That's the importance of the work we do. So that we don't leave this problem to our children or future generations. I agree with Chip, this is going to take a long time. We've been at it for 33 years and we still have no idea on how we're doing because we have no idea how extensive the problem is. But repatriation allows restoration of our humanity, but it also allows the restoration of the humanity of those at the museums taking responsibility for these acts. That is, shared humanity is our only hope going forward to make sure that we can all heal from this colonial violence.今、ハレアロハさんがおそらく今までの議論、かなり濃厚にまとめて、くださったと思うんですが、一方から見れば、この遺骨が盗まれたというのは、子孫の方としては、それが起きてしまったことに対する恥じらいがあると。先祖に対するですね、これは。ですから、それを自分たちの力で、自分たちの手で、これを取り返すんだという、そういうその子孫とそれから先祖との関係があると。これは一つとても大切なことのような気がいたします。私の、はい、では、すみません、真ん中の方から手が挙がっています。それからその次、後ろの方へというふうに。中村彼女の手を挙げた。ごめんなさい。じゃあ、こう言っていきましょう。英語の方が上手けど、英語です。それも、I am a graduate student second year at the University of Texas at Austin. My mother is from Yokohama, and I came here with my cousin. Yesterday, I went to Chibi-Chibi-Gama and Shimuku-Gama and learned about the ongoing grief and guilt that continues to separate communities that are tight in Yomisan today. One case ended up committing mass suicide, and the other has
many survivors. And because Uchinanchu community from Hawaii came to one cave to tell them that it is okay to survive. And so I then found myself with Dr. Eli Hobart, who was working to return from the Peabody Museum in Yale, with the support of Halealoha, which is the museum I'm learning with a lot of support. We also have Uchinanchu and Shimanchu bones. I also have an auntie who is supporting working in returning ancestral bones from the Moses African cemetery up in Maryland. And it seems our ancestral bones and ancestral bones of our friends are spread across borders, militarized or otherwise. I'm curious to hear your thoughts on bones and our ancestors building connections to return, as Okinawa faces a dual colonialism between Japan and the US, of which violence of the base in Hanoko being built on our ancestral bones, as Pushkin has done a lot of work on, and also similarities of violence that we face today across borders, such as PFAS. Where are you finding opportunities for collective liberation and solidarity, or yuimaru, between repatriation and ancestors guiding us towards solidarity? Or maybe what lessons can decolonial or anti-colonial returning of our ancestors teach us? And what does it mean to validate Shimanchu, Uchinanchu knowledges of ancestors in order to create hope in thinking of the future rather than the past? これは僕への質問じゃないから、うちなんちゅうの人に対する質問だと思うんだけども。あとね、質問もいろいろと。まあ、今の、ご質問に対して、お答えになりたい方は、意見がある方は、どうぞ。はい。もう時間ないよ。5分でも。また10分で池だと、終わるよ。Is the opportunity to bring allies from all over the world to support descendant communities in insisting on repatriation. And this has to be bold thinking. Linking arms with other indigenous communities is absolutely critical. Finding space beyond that for allies, for people and organizations that can make your voices louder, make your rights more apparent, make the people who resist you less comfortable. It seems critical that those voices be amplified. Excuse me while I shade my eyes so I can see you. You've asked a really important question, and I think the first step has been Dr. Oka bringing us all together to talk about this, and creating this space where we can all talk frankly, and we can share ideas and experiences. This is where it has been started already by each of the communities that we talked to. But the challenge now is, how do you work with the people on this stage, because they're allies, both within Okinawa and Japan, but also across the globe, in Hawaii and other places like that.
remember these faces and names. Remember their email addresses. They also have networks that you can engage with. And the idea would be for all of us to step out and all of you to step in and continue that conversation. And to hold systems in power accountable to your voices. 私の司会の不手際でなかなかうまく進行ができませんでした。そろそろですね、この回も終盤に向かわせないとおそらくもう時間がなくなってしまうと思います。そこで、ここからはですね、九州大学の瀬口さんにまとめの言葉をお願いし、それから大阪大学名誉教授の池田さんにですね、短いコメントをお願いし、申し訳ありません。手を挙げてくださった方々。反対。はい、はいはい、反対って言われたことですね。こういうのもいるんだよね。開催部数よ中華のビラ。ワンネユンタンザウマリンの宇佐美節子やいびん。話中、いろんな話、父、自己、いる記載。この今言ったことは、今日はたくさんの人からいろんなことを教えていただいて感謝です。私は4単村生まれの宇佐美節子です。言い方カットする私が言いたいのはですね、もう15分で終わんなきゃダメでもうないでしょ。いやもうあなた、俺知らないよもう。私はキリスト教の牧師なんですが、人間は土から作られたって聖書にちゃんと書いてあります。誰か切らなきゃダメだよ。元の場所に行くことがどっちか切らなかった。私の意見です。で、自分たちのことを考えるべきは、先ほどアイヌの人々であり、琉球人の私たちだと思います。ですから、土に帰るべき人間の骨をですね、やたらなんていうか、博物館やいろんな場所に置いておくものではなくて、その骨が帰るべきところに返すのが私たち子孫の務めではないかなというふうに今日の皆さんのお話を聞いて思いました。以上です。クリスチャン文化にある人はこの祖先崇拝とかについてはどう思うんですか？クリスチャンはこれ死んだら普通に動けないでしょう。すみません、私の不手際です。そろそろもう時間がなくなってきました。クリスチャニティの文化は死んだ祖先に対してはどういう考えを持ってますか？これ終わった後にまた。ちょっともう時間がですね、押してしまってごめんなさい。私の不手際です。ですから、またこれを撤収作業を継続する中でですね、個別にお話しする時間もあると思います。申し訳ございません。ここで、一応ですね、締めのお話をですね、伺って、この会をですね、終わりの方に導きたいと思います。すいません。それでは、九州大学の瀬口さん、お願いいたします。どうする？池田さんにやらせる。3分。いいじゃん。じゃあ2分3分って言って。目の前にある問題の解決策を考えるのではなく、先送りしているというのは、日本の政府に似たようなところがあると思います。で、歴史を反省するという行為はもうまず欠如しています。でも人類学という分野は、残念ながら人種、奴隷制を食べて、それに植民地主義に発展した学問であることは否定できません。で、人種主義、植民地主義を反省しなければ達成することはできません。で、日本の人類学者は、日本は欧米とは違うという言い回しを常に使いますが、日本の人類学はその人種主義を作り出したドイツの人類学をもとにして始まり、その後も欧米と同じように植民地主義政策に負の貢献を人類学者自身が自らの意思で関わって携わってきたのです。
でその時代だったから仕方がないとして、日本において人類学という分野が過去の歴史を反省せず、責任も取らず、150年も経ってしまいました。反省しないから新たな人種主義、新たな植民地主義に手を染めていることに気がついていないんです。今日皆さんが報告されたように、世界ではこの負の歴史を持った人類学という学問を変えていこうという方向に向かっています。そして沖縄、アイヌ、ハワイ、アメリカ先住民には彼らが欲する返還の方法があるのです。で日本だけが取り残された末には人類学会の消滅です。現実を直視せず黙って待っていれば逃げられるとでも思っているのでしょうか。想像力がちょっと欠如していると思います。で今の人類学会は次世代の研究者のために遺骨を保存しておかなければならないと言っていますが、次世代のためにはきちんと先人たちの過去の歴史的な行為と自分たちが持っている特権意識にも気づかず、社会とのつながりを拒否して自分たちが続けてしまっている新たな植民地主義を反省せず、謝罪せず、信頼関係を完全に失ってしまっている、もう今現在、これから数十年先は共同研究もできないと思います。でまず返還、謝罪、そして先住民の子孫のコミュニティと対話して、より良い環境を作っていくことが優先だと思います。もう日本の人類学者は、短くします。日本の人類学者は本当に人類学で何ができるのか、何が明らかにできるのかということを全く説明してこなかったと思います。今日こちらの人類学者の方が説明してこられましたが、私も数年前に新聞記者の取材の時に人類学の研究で何が明らかになるのかということを説明した時に、その記者にいろんなことが分かるとは知りませんでした。自然人類学というのは日本人の起源を探る学問だとばかり思い込んでいましたと言われて、逆にショックを受けた次第です。でこのような子孫のコミュニティと一緒にやってきた経験がないのです。何度も繰り返しますが、共同研究では子孫のコミュニティから出てくる疑問、研究目的、そういうものがもう最重要で、そのリサーチクエスチョンをもとに調査を進めていくこと、学者から一方的ではない双方からの教え合いをするべきなのです。で、その研究結果は研究者だけが考えた一方的な研究結果よりずっと豊かな結果が出るのは、もうブレイキー先生たちが、アガワル先生たちがおっしゃっている通りです。このように、人間を探求する学問であるはずの人類学なのに、社会とのつながりをなくした人類学には未来がないと思います。で、実はそういうふうに考えて憂いている若手の人類学者は結構います。で、もしこれから人類学会の方向性が変わっていけば違う未来が開けるかもしれません。で、若手と私たちとで人類学者が今とは違う未来を築くために支え合うアライを作って人類学会を変えていく可能性、それを今期待するとか考えております。どうもありがとうございます。大阪大学の名誉教授の池田です。最後に、英語と、日本語で話させていただきます。On behalf of organizer, I will now give my closing remarks. There is a Ryukyuan proverb that says, if you do right thing, things will turn out the way they should. Maktu Soke Nankurnaisa. This symposium has held to promote the righteous act of returning human remains of all the world. I hope that this symposium has been an encouragement to all of you who are fighting daily and doing the righteous thing. 次に日本語です。琉球語にマクトゥソーケナンクルナイサーという表現があるそうです。正しい行いをすると物事はあるべき結果に結びつくこととここでは理解しましょう。遺骨返還という正しい行いにはいくつかの困難があります。このシンポジウムはそのような困難を取り除くための試みの一つでした。このシンポジウムが日々困難に直面されている皆さんに問題解決のための何らかの助けになれば主催者一同
これほどの喜びはありません。マクトゥ、ソーケ、ナンクルナイサ、ニフェデービル。失礼いたしました。ありがとうございました。じゃあ、これで終わるよ。はい、池田さん。島言葉の挨拶ありがとうございました。今日私の一人でうまく進行ができませんでしたが、ここでですね、この会を、終えなければ、機材の撤収等々の時間がありません。本当に申し訳ありません。このような機会をですね、またいつか近いうちにですね、皆さんと持ってたら素晴らしいんではないかなと思っております。今日はご視聴の皆さんどうもありがとうございました。最後にご登壇いただいた皆様にですね、拍手をお送りしてこの会を終えましょう。大変だ。お疲れ様でした。全部の皆さんもどうも、お疲れ様でした。ありがとうございました。これであとは。でも6時に完全停止しない。そうそう、こっからですよ。ああ、はいはい。ね？ああ、はいはい。いやいやいや、まあ、一人でね、共通点がね、多いと思うんですよ。共通点がね、多いと思うんですよ。まあ、本当になんて言いますかね、なんていうやっぱり虐げられて、仕組みしないと。だから、まあ、条約結んだりとかですね、それは、だから、違いがね、別にそういう違いをね、強調するんじゃなくてですね、一緒にね、なんて言いますか、協力できるようなところをですね、重視したいなと思ってます。それを、できるだけ協力しようと思うんだけど。ありがとうございます。ジェレミーさん、どちらですね。はい、はい。いや、あそこは、チェックしてですね、我々自身がですね、主張してですね、権利を立証することも、日本政府、国がね、決めるものでないんですよ。権利があると思います。はい。なるほど、なるほど。